ingenguye okholwayo ukuba uYesu unguye unyana kaThixo. Lowo ngulo wezayo ngamanzi negazi uYesu Kristu, engenawo amanzi odwa, enawo amanzi, enalo igazi. Umoya ke ungulo ungqinayo, ngokuba umoya uyiyo inyaniso. Ngokuba bathathu abo bangqinayo emazulwini, uYise olizwi nomoya oyingcwele, abo bathathu banye. Bathathu abo bangqinayo emhlabeni, umoya namanzi negazi, aba bathathu basindise entwenini. Ukuba ubungqina babantu siyabamkela, ubungqina bukaThixo bungaphezulu, ngokuba kubo ubungqina bukaThixo angqinele unyana wakhe ngabo. Masindule le nkonzo kusasa nje sicula kunye umbongo 267.